Harone kena ningi gore nyomba bunei. Wanda te ya kende nkeyo na be nyombere. Ningi gore iga mori gereri. Momore keno ase ekeno mungno ya ukona geto. Kwende te yo matire tawa ya mienda. Hara na renge iga. Abantu no ya matene sa gukwa. Ari ngomanene go. Ukondora kurwari kada mo no ri ga gengi kiamo. Abande bani ge banza gukwa byo. Mori tande pi. Baba tevi. Seka. No batete. Minu seka. Ngakore miaka iroke chikura. Ya ngene na sana tari chikure. Ye miaka na bo manga. Nande jare koroma. Inde buya iga endaga. Ya lenge iga. None. Lenge nene. Nene. Yanga na kabekire yang sai. Ego sali aruka. Sensei. Imbi. Ni mana piu la kabarabu. No bo. Enga ke arna are ko nyiro ke chai. Mo vero no lenge mani. Ega na tete viranga viana ngatu tata. So ko nyakuli mo vero mate no ba muna ribu. Ezo mwancho mo Linka TV ne biro binde ngokoletera mugano kurwa sekenyore kiga kia Matieko. Matieko nige gotoka ime ward ya Busero nige gotoka ime ye constituency ya Kitutu Chache South yorese county ya Kisii. Aiga sekenyore kigande na omeiru mu no yomo oyuru mu boraka imwako yabeteka gusira semiaka ya kare. Mungino iga nigamete na abana baye batatu mu yomo n'abanyaruka babiri. Asobugi mu buiga bubutaka obereka gusumbuka sana iligo kini abana bae kuirwanira ilibanyore na masomo umurombo tangani niga igete karaike skuru una yabete akaranga bona ta usumbwa ngina achake familia aya acha okole bintu byaye manyaroko kabere nere boigo karaika form 2 nere akaranga bona bumbu bwa kongire school fees teyo akamwa gutike skuru akaenda gacha okoroboreri mwana ndo muke nero uri go join form 1 boigo nere school fees ya bolire oikira bone kerto akole tomugano nebintu binda at least umuntu akanyora inchira umubunga gaisoki na boigo no kumukonya nakoro inchira ubutaka bwo bere bwo gusumbuwa mu noyega na boigo ubutaka buna boni go uchumi ya kenyere nkongu nega sire nkongu sana mongno yega niga gotoresanga boroire bwo bere bwo kumusumbua sana na boigo na bwate condition emo yenda yae iyo yabirige gukina na ndige kubutira singa kintambe kando ne iyo butaka ubonge sana to a point no ne kra ko mali yo kuru nyitari ta kunyo singa no ne ndagira tabwati no ale gana tete ko kwanere ritumanye nga nchere kitura mukonye buna bagusi ari bo watu wancho kuya ase okonya bamwabo atamna konyo emino kale moyo to kumanyanga masini kinya sara twale wachaso mabwa chinkoro ko Brian Magnite Linka TV. Karibu sana mwana kiko ruko. Ngoro kubirisira nanja mamugeni. Birisira. Nanja mamugeni. Iganga tuikira. Iga. Moikira so mogako kuruku sebinari simugeni. Mugeni nero mwako. Mongina karo na abiri ngi introduce ga iguru mugano na kwandira mange iguru yagu na kwa abiri ko kongeresa. Turachakira ubugimo bwawe ngakyomete mu kiyo ngakimwakare. Mwakero asirete kale. Mwaki asirete. Mwakirumbi. Akibugimo bwa abiri ngese mugakasira. Uru asirete. Ngaso kunya kurigi chikonda. Nanya kurigi. Naenda naoni. Nanyore konda nakora. Naminyaka nasomeri omwana esukuru. Kogenda nanya gukora ibibyo kandi inde nari yo bomosi. Naja naoni. Nanya shiringi no 20 nakonyera abana abayiva. Igo tutebenga abana balinga ubwate. Abana batatu. Bari bayiga uko abiri ko gasomye bana una kwangeresa umwana umwana munyaraka babiri. Oyo mumura ngayegete amakimasomo. Era igete standard 8. Obugima bugakonga agati. Kararo obugima bwakongera agatama manjeti nkonyara sukuru ba. Tukonya kwa ni mesie ya kwanya kuri bintu wale tatwali tinde kwa lige sukuru bisi agateba nje mama tingo sukuru. Agatiga. Alda bunga te nyaruka ya kabiri
gacokonie mĩci nkanyakonie mĩci nkanyakonie mĩci ngamuchakĩria standard 1 kũgenda nkanyakonie mĩci indi banda baceria omwana ng'ende cukuru nababũri ngimogocereria omwana ndigere omwana cukuru ninche ndigichi besa ndete abarimu babwata barora mabia babwata ayamata yo mwarimu wangiwa nokonya gocereria omwana koro jeng'one mĩci akonie mutigaya taoni mĩci yaya jaretera omwana oyo cukuru omwarimu ere akagacha koigwa rimo twamanyete kogosomera giokogocereria omwana naende noo orute mĩci mbwate mono togonte ng'a ituko gete goceria ore omwana ng'ende ndigi ngwenda narigi nanyona nabĩkĩra namanya konya omwana oyo gwende cukuru Gano gwakonirie mĩci cukuru ari matieko matieko oo tinde nanda narigia ebitoke nanyakora naira bono oyino oyo kabere ng'ai eraikirete oyo kabere agacha akaenda mpaka kirasi saa 4 agacha mpaka akonya gosoma na imĩci engonya gosomia agacha akaenda mpaka kirasi 8 kero namoika standard 8 karora ng'a yaya mwana oyo tingonyara komutiga isiko igo ngabwate ng'ombe nde nabwate eri achire bwana form 1 kaenda kaonia ng'ombe akagenda yaraenda naende gacha nkarora aro omwana oyo uniform ekarabura omwarimu naro akamorwera uniform engima uniform yane cukuru engima ngariga cukuru fees kaira nkabeka omwana oyo matieko igo iga namobeka agasoma obogima boro bobomopa abasomete mpaka achete goika class form 2 agacha gotiga teba bana mama obogima bwomire tiga ng'endeka obe tiga ng'ende ndigie akagasi nkonya oroche noo ore iga isiko kende nkeiyo ogokora nkara bana akaimukia omozigo oyio one agasoka korigia egasi enda Mombasa korigia egasi kegera tokonya bono igo ono omwana oyo bomonyara ko kabere gwatemire komosomi mpaka class 8 oikire form 1 form 2 kwonire ng'ombe oikire bono kere gento kia bore noni giokoni nkeiyo kende nkeiyo gwamwire gotiga esukuru ata ng'a oyo ndanyorora mbwatere koba kansomi iga nyasaye akarekore kansomi bono ochire Mombasa eria abakonye karanda Mombasa bono iga gochete akanyora obogima bwomete nkaga iga ekaracha gotoro achi korigia iga omwana atagete cukuru tochi komenya kandi tata ng'ai tocha korusia ekeombe toruchi besa lakini na bono tata tari mong'iti kanyora igo iremera angu omwana nakorire ki bono naende oyomoke oyo amakore ochire cukuru nyasaye katanga nyasaye aseseni aba igo abakorete egende igo okay tukwanire okomenya kwabo ase omochio iga ng'aki kwabeire gochia gochiabere chigokonya ng'obere kagokonya ng'aki okoragera tonyora ekekara ki nobwate oboremo ng'aki ebinto oboremo boro mboropi totiga endagera ero njabete iga abo magata abo tindi osete na omoturi oigoro amagena riria atuete gakagasari naye twabekire mpaka oboyo teba bono nyasaye oroche giakorete ndokora omunyasaye miaka ere ngobwate miaka 45 onche omorigere nabo okorigereria omong'ina birisira buno komorigereria iga nabo okorora omong'ina oyo iga just imagine natware miaka 45 nenchera akoroka nabo koimagine ng'a poverty rate ere igoro obotaka obonene sana ekarikorigere nona ase enkaya ega iga ebuna twasoa nabo okorigereria enchera obogima bore obokong'u ocho nabere gakoeresa obogima bwaye konia emesi konia amatoke konia kera egento eria konya abana baye lakini bono ikire obogima bwakong'ire mong'ina ngwante ng'a nonya amaria nkwarikeirwe nyagitari ase eng'encho oboroire gocha nyomba ndagera teiyo okoria toikanyora ndagera okori aro na ekene ning'igore nyomba buna eyio banda teiyo kende nkeiyo nabo enyomba ere igo ning'igora iga morigereria igo momoreke no ase ekene omong'ina yagokwanagete kwende teiyo maturesi tabwati amienda nkio tabwati maturesi binto ebinge
bibi nte tongere sivyo tabwati maturesi Kristo yoligirete nabagotebanga nabakuirwa getanda ngeyo maturesi teyo abadokora inde kwanyara isore iraro notango nabakonyoe nyorosete arokwa kondo chinga kiechi namenye goje narengi nagwa gotango mongino ria risire kotomu akeke nata wanga nyasaye tawutiga bantu tubwati getanda kei nande kike matres no bwate tei birogo no bwate birogo mbi nikyo bwate kendi ndebos nakimukuragira ndikwaragira tiri omwale nakimukuragira nkuragira omwale chindagire satoli tuko Wanda bari tuko. Anya danya robo sibuno bokwa aroreri bwaja naringe nagaturi. Ko ligereri. Nduge baka ana matukane. Kuja ko barugera mugasoba eti. Babayo. Mugasoba eti. Babayo. Baka bakole kwenda batanga mama aramara gwa Richo to rwaneri. Tuli. Nanda nagura naibute bya 20. Nabo bikira dini. Ale biranga na to alite binge sana. Bako mwana yara na na to karanga de biranga bia no era ka noranga re jo biranga re. Namu gol tinga ndoche kwara beta bana. Akuna mwaje te igana baro je. Pena sa so. Aronje konya talindu ale to ke hende biranga na to alite bi. Le binge. Ngote kole leo mwana onaiga nae baba no gwate karaisiko nanyora na mali gakurwa maiso no gwate karaisiko iyo ya sata ko ngomo ndebwensiga inyoro letire nke oyo ra rwando ti nyoro bakonyi na ni moja gonkonya mambien igo breakfast yero yaya te ya lunch yaya lakini kene kelinga mama tema bo tukaro ntura ranchara bakanta marambara ninga kinero na ka babisili kole tena tigo na babi taiwana gana nyalenga karangiti akoko na babisi ntena be kachanga chiane dara nijawana wali wane bakara ende oti yani kwa bisi neti ngare neti ngare tana ka borangete ko bwarenge bwa okola jiba sinsini mirinde na babisi amo na batabinu njengwe bisinde abwe sina ebayiri cyanga cyane na tumba cyanga no isoto ninya nara ucha bana bagomba ya kunembeo abana bane bijandende gabatabi obotaka barabumbole mino gaiga mutu ara maskani baba ngomenya miyiga bakapi moje ko twara kaboko gutambe karako koiwa mutu ara koboko gutambe karako yaya mo beiga na mamenyete ande gento ndabasabe karokyo mamenye kanisa all right mancho muligereri nka TV eto kwana bigisira gaiga obotaka na bobore asenka yae sana nani maitenga bantu mbale gaiga nyasa seneti ne chianga bantu mbale nyasa seneti ne bitanda extra bantu mbale nyasa seneti ne bintu byo kuliera bantu mbale nyasa seneti ne bitanda bindi batali kuralera mrangeti nyasa na seneti abantu ne meito osana nana bo wancha ku okonya se kende gyonske yura konya ke rito chenchi obugimo bwa birisira n'abana baye bantu mbale babwachianga chia bakeire abana abanyaroka babere abwataso mucyoyiga orocho mumranera aroite mama yawe wa tinko nyara tigantige skuru ngirigiri sencho to kunyaro bakora kingo gusumbua muno mwana mumuraka itenera kandaga asoka gachagwe irigiri family yaya nabato kokonye nkeyiga kuchangulyo moke ubwate asia uchiri chinke monto kokonya tali abwate mon no moyo kokonya no moyo kiliyo kubwate nabuko togochanga eli tokonye birisira toko ira na gaiga tuira na senchirengia namba itonere nsaiga
nabo gotwakera nabo gototomera kende gionsi erie torenchira kitora chenche obugimo bwa birisira gaiga ne family yae kene gionsi kiri bwate nabo gotwakera gocha se nambe Inka TV listoro sienke iga yae tokwira na gaiga twirane no mogoko gocha senke sengencho konyo yo mino karochi kara tebe buyamono nyasaye nabakogenda kugusesenia bisira ngakonyora gali tukulito gocha abosi ngo bwataka motoriro ko setikali nya chiete bakasu mo se kominto okorko karasansia akabonga namotebi abana mate marabantu dikene karana tiga ara kana rele nale meruti noganda natebi onde ngankonye gento abonye kobwata bana bane ba kwenjara moji konse keke nyoronga abana bakurenja Gwante binga no enenchiro korokana umoleu nenchara. Nenchara tu. Tuko taragira kende gyansi oli ya maguta bakonyole ile gende. Ne wikeria aje to mo se komite mbasi. Dari koli gyara. Kange metoli rebi. Karange metoli rebi. Achanganda kurugera abana katara kinyo gusio bombora wa kirinchi nari kwando chana ruete kurwa ngaikaga abana bangu kumanya bale nga yuchi bwachi koligia na banda soka aromba kumenya sinanda lakini karna gachire bune nganda bune kanisa ango batena tira segete na bana iga kwale konya mwise koyo koboyo no kwa kumanya waranga go dai mama ne kanisa Akerora ire wetu gonki huchi kiache birengere byawe. Nte biko ngitera. Umwana onendo to ane kwanda na nyakoro. Unyole abana bane bande school. Nyasaye bole merango. Na baba nyanga kuigu nyasa ta kuigole merango abana bane. Bande school. Barusio botako bole mwabo bai. Kera barusio botako. Anyora kali lekere gento ole de lekere gento tebe nganyasa imbu ya kwa kale to mwana na gasoma aro dira matunda kwanya kogoka yesoso asenke anga yibugimo bwa cyakire to cinci ayibugimo bwa cyakire to salikere gose kurwa kiteba kabona bugimo bado noboko bugimo barabu noboko bwarenga lakini rende dinaro jenga ningenda nyagata ya bantu ngonye kende ngonye Tegambwa terenge hibyane koboko nyokoligi na nyokoligi kende yonse icha bana bane mbara buko bana wesi nara wesi bibe yakire butabine byonse yanda baba simugu buyo chande kira kini abana bago babi manchu muligire Inka TV kero ko imagine mongino ya no roche yani kire ngenda ko nanga abana bane yani mbiyancha ndeke lakini abana bane baragire buyancha ndeke lakini abana bane bayaka mufta buyancha ndeke lakini abana bane ba smile wataona chungwa mwana ujuae ni mzazi chungwa mwana aujuae ni mama mno yawatanga yani erekendi gyonsi yani tigacha ndeke tigaligi tigasabirire uchabana bayamba ikabachake gucandika abande basiri ubugimo bwa abantu bamorore bachakate banga bamusekerere and that is inere point ya enene I know we can muntanaro bwate bitumora iruku yokugorera mungino ye bitumana neguni ya wala muntanaro atebenga tigamugorere chingeni muntanaro atenga nchibieka na bango konye familia ya at least ande baido mungino whatever no nchitegas Kira koro monta isi kota empower. Biasara ngo monta rakoe uchakire biasara bigokonya. Biasara. Biasara ki kwanza rakoe. Biasara bira no lenta no na kende yonse na ga sukali. Na bongo nya gutebirira isiko. Yani oni skali. Na bongo nya ko ni kende yonse rin. Nchiro kiranga. Chira ti nya ko era binto ko en. Ayura on eli binti. Binto no lenta no nyomba ari sukali no bako. Yani no empara ri gorobe kaka banda. Lakini no ansa. Sukali ara na ra on tinga kibete. Karaje besa bana chiambura nganyore binto byambwa tera ni ren skuru. Oche iti omwana gosome baka ike iti. Ine was.
stock each pesere ngo montara ko ochakira ka biashara gake karagera obe busy at least marago bagwacha neska no na kamabere Zero tingo adenga ninga. Example, busaiga karo kwa psiru kusme monta isa kwa ngachiri busana chiri bukomi. Chiri we marongo ibere nabongo chake biashara chiri bubere yani. Ese biashara birobi. Nje na jakere te chinge sana. Naki kingo te para naki tingo bekera muntu. Kerengo kero kimenge kenire. Eki omuntu orante go subu kwa moyo. Odanga ne kingo su ngokora. Egera kingo suku. Biya ukwana bati budget ese birenge bya tari bono muntu okwa yani liro chingise konyora chiri busana nabongo kore gento gete liro busana ejo nabokwa ndogora gasuka yani irenga oroche isko budget yawe karukurigiriri yasire ngoroche ura isego isa konyora se biashara ona ole no nyane chito tebe no ne rutana chiko genda nabo takere biashara bwa utugo bogusu uko nagakora gasi yao nabo nagakorera onya ya commentaire bike inya kusu lakini kira nyore ndagera kwanza ogente getanga ni pi nyuma ntara ikese biashara ndagera nuwa bana besi yubiya kende gionsi orara sagaya no enda yawo ne butialite wante betinkora bimbere ande wante tinga kinere yalenge ya bimbete ndo igeta bo embia ya tugete yalenge nyingi ya kwa tembe nyingi sana lakini na diri ba na chakere tamasaba kurupi ngaje kanise yimate ba lakini ba ni ya na ro kwa kwanya sa ara na lenge abantu no ya matenesa gukwa arenga manene bo okondora korwari ada mo ngino ri ga gengi kiamo abande bani ke banza gukwa byo nantenga manene korwaniri ngabantu bakugambete sana dibali batebe nga abatenda iyo ose kanyomo iga na gasibire ke kuiga bonjo kai lakini nyasa ulio mondogo saba moya abantu bagakwana nga muri tonde pi babatebi seka na batebi inu seka ngakore miaka iroke chikura yarenga nena sana tari chikureji che miaka yongo buwa ngo twalite ndene miaka mingi na buwa tene lakini ndio yo batango ngo nyororo mwana tale kuboranga nandi bwitaniria matuko utarajo ya omata abandi bacha gusaba kengo mwaka uyu nande kanise ba bagatana ki kiago chere ngochire abatabya nyane kwendera nyana maragera tigaku ana mudabi wakwana yo nabo munga nande njale koroma inde buya iga endaga ya lengiga ngone omwana oyo yande sukuru naro jitawanta mame kanise naro abantu bajire bagwene tingo jikanise ipi madayo amagaki bagwenire onko atagete kuchikanisa no tagete kuchio gesempie jina renge ngaja koru na renge katoliki ngaja nkarra katoliki kaira na PH kana ina PH nanya taba bankaga na ba siriki PH karabana te kansirikio oya sali omwana oyo ukanga bado tichitio nari utacho ringende nene yanga na kabekire yangu sai ego sali aruka no musoko yo mtugemba si anda tera ya ele obole meru tugenda abandi bagatenga abandi mbako bekire tuba kamatuko ngatogo sabai ntabangi nensei imbi aba kugambire bonsi pibondo bakagambire ngango ku nambana ngaki ngahe bali kanya kolengare bana nga ngaki moroje oligere yunali kwani omundo bakunani mboli nje maete mesigo yana nyasao lakini ase ngenda na denge mwanya sae mono ali kanya kongora kipoka chindo ga singo chi sawali ngochi nabi baka ngamo angabeka li runse
Kinda teji kongera bakasabali sita. Abega li munse. Ali na jeta koimoka. Omwana ganda imambinta gita kore kanisa mogoli kanisa tindi. Seven sa bwangu. Nyaruke yane. No alinge Mombasa. Nyasaye wakonyere. Ndio Nyasaye wakonyere. Nande tingo gosa kurwera mone na aranyane bakamurwe. Sandu sina dan. Right. Mwanchi muligero linka TV karato ganda tonya gukwana iga no mungino iga. Naboro chibna batebanga Nyasaye omukonyere. Nyasaye omurusi nanda gotanga aise konyora. Ta kubata rwero monene Nyasaye singencho asarure natande. Bantu mbamugambe TV nyoro bagata yungu kuwale bande bagatanga mutale singencho yokubimbenda no gutware nene iyo maitari bikanga tamaiti no nere ngakira kinwano roche asaga mukonya utakana uve takane genteke be butaka bwagerera abantu abange baumira abantu bagambira baramirwe sekenyoro ni mana piu la kabarabu no bobe enga ke arna ale kanyiro ke chaigo mo bero no lenge mani alenge bi kruwa kanyore no ne cha ega na utete biranga biane ngatu tata so ko na kuli mo bero ma te no ba muna ribu oyo mo bero ne o dia ba ne ribu pi mu ameteti no ba muna ribu nga kama gutai di yani o ya kaiga ko bu munga ho bo le gwa ni ye karako karagiri yinchi nyamachi ya umbi chia ndaro mo bero ne biyo lenge aba na lenge mona tudende lakini mo bero na bo lenge all right wanchi muligereri koise kokonyo mungino yiga Christian ole ndagira ya kolia mambio nyu chae nyenero ngolio nyoro bolia kunywero bolie erongoli at least nyore ndagira bituma chingeniga mungino na bakwirana na afya engia na and at least na noruche no mungino despite nemichando ya yonsi no monto orocha batabanga na bakora ki oroche no monto batabanga na bakwirwanirira elia konyenka yae akonye pia na abana baya. Let's create a change in this woman's life. Tigato iga make sure on the one's contribution ndia wenkora twale contribute go chagaiga elio tochega totome go chasai ondo bwa chianga no nebo ko bate marangeti akarasigete emeite karasigete bitanda bikarasigete bitali gutumeka totaito ande tuoyi elito moretere gaiga at least nera twale sakurara atwara marangeti akobekera abana bae alira be gento kirikia konyo yo mino kale moyo na let's create a difference aso mima bwa omongino yiga ndete ko libaga ye moyo lyo kwanira muligere lyo kurigereti emambi yaboniga usema rogo yaboniga ndonse ntiuraga nikuru wasale nabo igo saba kendi yonskeliuraga nya muligere lyo kurigereti akonya bona yo tukwira na gaiga tuchega iga nayo tenga Nyasaye onkonya kamera ndi ndenda nyare gusaba kwane uyora nyare kende gionsi anyare gokonye nkei kende gionsi ora unga gokonya ndi nkei na gokonya anya nevi kende no mutoliro kende gionsi monyare gokonya nane na mana monya gokonya mwana uyo na ndi school nyare keyo kutire tupomtu na nyumba gaiga ule meru baro ni mbwa to bonge sana ayonsi na umukunyarigere nguna kiguraga ni nyumba na bandaga ni nae maturesi kende ngeyo toche nane keroko kende ngeyo toche nane getanda timbu atikende na bamenya tayo marangeti no barangeti kende ngeyo right mbia mono Nyasaye tiga kro gwancha kwae ntutiga tobe ko mugano go sembeo ndibwensi oraga ni ko mwancho muligereri nka TV enamba yetu simino ere gaiga trusters una toche chobu mabwenke yiga to renchira kitura konyo mo yiga abo igo by the way buna mugogo batabanga na nona maliogo na ara gotumeka ta kunyara boni akonywa asengi nchonga to konyo maliogo gento kigetayo to konyo maliogo elio tabwati ndagira bona bokonyo abwata maliogo nyombali lakini ta kujara kunyenya abatoko ranchira kitura mukonyi timbati kende comment cross kinyore kiga kia matieke yigo toka ime ya Busero yigo toka ime ye constituency ya Kitutu Chache South
ni county ya Kisii kende ngia ngobwate comment unless pungina no bwate kende kinga to ra mente trakora ndara bakere buya asugoja Nyasaye aendele ko basisi ngase mogo tacha obanyanzi bwanya karake bwanya kuranda oh de ton turalgiri nyumba ya turara ngaki turara asa teke kerago gente mbia kira anya ge kogo kebeke byanke gwa omanchi muligereria ya to turalgiri muchi na bolega kera kuligereria nenke igana bere enchireya ene jikoni yo mongoyo mongana ene ekekira no baba yo no baba mwana bekegura ugo ngaya to bokorwa baba tunsari wamera to onkorango ngwama mure bwame to yani bwame te obomba na bwansire kwamba yobona yomo no kubwanekera bwo ni na bwanekera bwo ma urusi kwenda nyama kwenda ri maru all right mwanchi muligeri no tara bono tetura ligeri nyumba yo mongino na beriga nyumba na bitima tuse kamera itu ne tuare burabu ekero okuligeri nke na beriga turo bere bos iga ene sitting board mala njiri tito agaro sirikare mate kare no mwana yaende school nero kara kare no to agaro sitting board iga mala bere bos aige mwanchi muligeri na bokuligeri nyumba iga na beriga iga na ba tabara bana iriko na abana ande kero okuligeri mwanchi muligeri ne nyumba tabwatikenda kina beyo mire biya abana bari kaiga kora na babwato basafu goro biya ekero goro china bokerega nabatoko chenchi nyombe nabatoko ure birogo imaita bantu mbarali babwato mwe bugwancha abatoko godro mongno ebirogo keroge kiga nerega wikaransa ata inganya sambia mono ngaiga whatever nga ma oh bedroom na bere ochia mancho muligere na bokoligere na abere sa kong sana kweli karo koligere na kong sana maitigo se kamera itone tuaro burabu na sa kongetanda nkeya ne chianga chioka chirega iga mwancho muligere na bokuligereria net na bokonyarora we can make a change nabo onde bwate getanda kia gosekende iga you see bokuligereria bokuligere na sa konsana in a bedroom bana bakurara andoroche no burabu mboya anyway abatoko ranchira kitura konye familia iga igobona ina bedroom yok eya ungaye ndi asokrar na re yokorale sabana bar ungaye bakura de yiga tatiga tibara so korara tatiga tinda babekera bintu baranya bono igo no ne liyo kirara no to korana bugali baranse bara nega sian kongsana mwancho muligeria karoko ligeria nega sengo lakini ande kento kyanga ukiro mungina osafi ba ometebia ne linga bono kende dai jikoni rende jikoni ye mbabwate ne jikoni ga mwanchu muligere na bokuligereria iga no jikoni no roche bokuligereria mungina ndoche no ne suri nchiyo ya suri na rode mubwate ni bere chioka cha bere bo ga sian kon kweli kolenkinga nasaika wancha nabo togo chinchi obugima bwago mbuya kende nkeo kinga turakore nyasaise wancha nabo togo chinchi obugima bwinka yawo nukore gasi mane na babwate si mwana ende siku bere bintu ana maemba na beto lakini asalegete ai yakima alright mwanchu muligeri nka TV tindokende comment kwarole situation yemo ngoiga ani maitenga will create a difference kurwa senke wangna insight ya gusa ni maitenga insight ka gwanchanga na batoko chenche uguma bwa biamon amen thank you so much tiatukorera mugano ya cross kenyoreke kiamatieko kigotoka ime ya Busero yigotoka ime ya Kitutu Church South ese county ya Kisii malitankuru kwa Brian McKnight tiatumira na story yegocha keep it inka TV